Head sõbrad, mul on rõõm teid tervitada taas kord enda köögis. Täna hakkame valmistama ühte mõnusat ja kerget kalarooga. Tänase toidu valmistamise teeb minu jaoks eriti lihtsaks uus Electroluxi Intuit tootesari. Te veel näete täna erilisi ja ägedaid nippe. Roaks on väga lihtne, mõnus, julgeks öelda Vahemere stiilis, valge kala, kuhu me juurde valmistame punase pesto kreemi, keerame kalarulli, juurde tuleb kerge veinikaste võiga ja rohelised viljad. Lihtne, maitsev ja tervislik. Hakkame tegutsema. Meil on vaja blendrit, teeme ise valmis pesto. Nagu ma ütlesin, see ei ole tavaline roheline pesto, aga rohelisi vilju me paneme sinna sisse ja paneme näiteks, mul on suuremad käed, aga siuke peo täis rohelist, ma armastan basiilikut. Meil on siis siin natukene spinatit, basiilikut, loomulikult seedermänniseemned, head parmesani juustu. Tahaks küüslauku ka panna. Teeme seda ka siis. Ära pane küüslauku koos koorega. Kooli ikka küüslauk ära. Mis puudu on? Loomulikult päiksekuivatatud tomatid. Hops, hops, hops. Kõik. Soolapipart. Tahaks tšillit ka panna, sest seal võiks olla kerge kikk. Ja paneme umbes pool. Ühe sidruni mahl. Ja et see blender tööle hakkaks, siis on meil vaja panna siia ka õli. Seega paneme natukene õli. Ja käima. Koduse pesto pluss on see, et sa saad ise tuunida. Hapet, vürtsi, kogu seda maitset. Kui sulle meeldib juust, pane rohkem parmesani. Kui sulle meeldib rohkem pähklimaitse, pane sinna pähkleid, mitte keegi ei keela. See ei ole poe toode. See on täpselt see toode, mida sa ise kodus teed. Ja nüüd keerame valmis kalarullid. Ilus valge kala. Mina ja abikaasa. Ühe jätan igaks juks homseks. No vast on siis okei. 2 kala. Natukene soola, aga mitte palju. Sest ärge ära unustage, et pesto sees on ka sool. Musta pipar, aga imevähe. Valge kala on kergesti ära rikutav, kui siia liiga palju läheb musta pipart. Aga samas maitset peab olema. Nii, nüüd pestoga mõnusalt kokku. Keerame kalarulli mõnusalt. Ma ütlesin, et see on eelroog ja ma vist vahetsen teile. Kuigi alati saab selle rulli lõigata pooleks ja kutsuda ka naabrit külla. Ja siis on sul 2 rulli asemel tegelikult 4 portsu. Võtke endale abiks sellised grillpulgad, lükake see läbi kala, et hoiaks koos, sest küpsemisel tahab kala hakata ennast laiali lükkama. Pulk hoiab teda ilusti koos. Saame siis tuttavaks Electroluxi uue Intuit seeriaga. Ahi nagu ahi ikka, aga tegelikult on tegemist, ma ütleks ausalt, tippkokaga. Kui sa ise ei oska süüa teha, siis see ahi teeb sinu eest kõik ära. Siin on aurufunktsioonid, siin on kaamera sees. Sa saad isegi küpsetada nii, nagu meie seda teeme restoranides. Sous-vide meetodit, ma ei tea, küsi ja see ahi vastab sulle. Pole asja, mida see ahi ei oska teha. Aga mina tahan täna küpsetada auru sees mõnusat hõrku kalarulli. Seega, näpime natuke nuppe. Juhendatud küpsetamine, siis midagi sellist, et kui endal saavad ideed otsa ja sa tahad, et ahi sinu eest asju ära teeks, no te vaadake seda nimekirja, te saate siin küpsetada praktiliselt kõike, kui mitte kõike. Nii, kala. Minul on filee. No ma julgeks öelda, et kas ta on paks või õhuke. No pigem on ta täna mul ju vaba õhuke. Aurutatud. Ongi valmis, lihtsalt vajuta start. Nii, jahi ongi valmis. Viimane liht ja kalaahju. Natukene laimikoort siia peale. Mõnus aur. Wow! Olge siis ettevaatlikud. Aeg teha rohelised viljad. Spargel, mul on ilusti ette valmistatud. Ahjuplaadi peale, rohelist uba. Mõned. Toidus peab alati olema värvi. Paneme ka näiteks need mõnusad kirstomatid siia. Ja muidugi
tsukiini. Aga kuna me teeme tsukiini seekord õhukesed viilakad, siis me lisame need ahju viimasena. Ehk mitte kohe. Viimane detail, maitsestamine. Paneme siia kerget soola. Miks mitte ka pipart. Ja laimimahla. Aga nüüd on aeg hakata valmistama kastet. Iga roa juures peab olema üks eriline ja mõnus kaste. Nii et lähme ja vaatame selle uue Electroluxi pliidiga üle. Nii, kastme valmistamine. No saame tuttavaks siis meie pliidiga. Vajutame ta tööle. Hops, nagu te näete, kohe ka valgus läheb tööle. Ja mul on teile veel üks saladus. Kui te hakkate siin süüa tegema, siis õhutõmbaja saab aru, kas te keedate või praete. Ja vastavalt sellele valib ta selle äratõmbe ka. Nii et need kaks sõpra omavahel kõnelevad. Mega lahe kus juures. Aga paneme pliidi tööle ja alustame siit umbes 5 pealt. Tilgakene õli põhja. No ime natukene. Teiseks, kala juures on minu jaoks väga olulisel kohal küüslauk. Ja seda me täna paneme ka sellise supilusika, pool supilusikatäit. Natukene pruunistame, siis hea valge vein ja loomulikult prantsuse köögi põhialustala või väikse koguse õli sees. Ei pruunista, vaid lihtsalt natukene kuumutame küüslauku ja kuulsite, mis tööle hakkas. Ja see hakkas ise tööle. Mina ei vajutanud ühtegi nuppu. Imeriistab. Vein juurde, tõstame natukene temperatuuri ja nüüd on meil vaja redutseerida veini ehk siis keeta siit alkohol välja. Ütleme, seda on kõige lihtsam mõõta niimoodi, et täiskogusest umbes 50% võiks sulle potti alles jääda või siis umbes 30%. Mida vähem alles jääb, seda intensiivsema maitsega ta on ja seda parem ta tegelikult on ka. Aga tegelikult on kuulda, kuidas masin hakkab natukene võimsamalt tööle, sest ta tunneb ära selle koguse, mis siit alt seda auru tuleb ja mul on tunne, et kala tuleb välja võtta. See näeb super hea välja. Tõstame ta siia lõikelaua peale ja viskame kappi juurviljad. Nii hops. Köögiviljadele umbes 6-7 minutit ja valmis ta on. Nagu näha, siis enamus veinist, olgem ausad, praktiliselt kogu vein on ära keenud. Nii et nüüd ongi õige moment lisada üks korralik supilusikatäis võid ja hakata seda siia veini sisse vispeldama. Kui me teeksime seda restoranis, siis me kurnaksime kindlasti küüslaugu välja, aga täna, tehes seda sellistes kodustes tingimustes, võib vabalt see küüslaugu tükikene sees olla. Mulle igal juhul ta meeldib. No vaadake nüüd seda välimust. Need aroomid, come on. Või, vein, küüslauk, super. Tuli alt, sool, pipar. Ja ma julgen öelda, et kaste on valmis. Kuna kohe-kohe tulevad välja ka köögiviljad, siis ma ütlen teile, sõbrad, on aeg hakata serveerima. Olemegi valmis serveerima. 2 taldrikut, 2 rooga. Kerge mõnus padjake. Rohelisi vilju pole kunagi liiga palju. Värvi mõttes kirstomatid. Ja miks mitte? Ainult värvi mõttes ka maitse pärast. Veinikaste võiga, küüslauk, sool, pipar ja ega siin muud polegi. Hea lihtne retsept, mida meelde jätta. Seda võib panna nüüd rohkesti ilusti kala peale. Ja iga roog vajab ikkagi ka rohelist ehk siis natukene ürte. Aurukapis valmistatud valge kala punase pestoga, ma ütleks, et valmis. Proovige kindlasti seda kodus ka järgi teha, see on lihtne, see on maitsev, see on tervislik. Head isu!